Dengê çûkan û dengê bilûrê dest didin hev. Bayê hênik tê û xêrhatinê dike. Helbet bêhna kulîlkan, nebatan û axê bi xwe re tîne. Ba bi me şa dibe wekî dayîkekê. Ezman li hêfa me ye. Stêrk mêvanên me. Çend kêlî têne dizîn ji zeman. Çiqas bîranîn kom dibin li bîran. Ew hestên xweş dê tim hebin li zozanan. Daye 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 be kesa min maye Daye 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 be kesa min maye Feleqemiz biyo şiyar de şaye Feleqemiz biyo şiyar de şaye Ez o çeve saye Dersim verra sono welat Mamekiye Dersim verra sono welat Mamekiye Daye tı pers kena Haqa diya kes ne diya Daye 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 Be kesa mı maye Daye be kesa mı daye. Di nav xwezayê de xwedîkirina ajalan, xeyala gelek kesan e ev yek. Gelek kes dixwazin ji bajarên kambax birevin û jiyaneke aram ava bikin di nav xwezayê de. Xeyala gelek kesan e zozanên bê ser û ber. Me xwest di vê bernameyê de berê xwe bidin zozanên xeyalan. İşte ma usar asma Mayıs, Mayıs'ı da yemi. İşte aslında daha ro yemi de rama kapalı. Vora zafa vora zafa vora işte araba yeni. Tam normal mal ma yonu göçonu var ama göçü ma ama işte o yüzden biraz sıkıntı benim. İşte keke rama bir ra o zaman Mayıs'ı da Haziran'ın başında yemi işte. E, naza e, hatta Eylül 15 Ekim'i mane mi? Mektep bir ra domona hayke domono istiyor ro seni. Hayke domono içine tena here yeni. İşte naza devamı var. Ee, naza işte millet ma nazara barke işte ma şimdi Erzungo Erzungo dönüşemiyorum. Ee, işte e, yasak darya işte 2000'de yasak darya o zarat pa işte her sene Mayıs'ta yemi hatta payız naza varın o kemi. Belki bir payız bora işte Konya peserso Erzungo. Rêwîtiya zozanan bi hêlîna berfire dest pê dike. Piştî ku berf heliya û xwezayê çavên xwe yên kesk vekirin ji jiyanê re, êdî dem dema çûyîna zozanan e. Wexta ku çivîk ji me dûr ketin, kom bi kom û berê xwe dan welatên din, wexta ewrên spî xatir ji me xwastin û xwezayê rengekî tarî li xwe pêça, wexta vegera malê tê êdî. Yani tabii ki zahmet o esto. Çünkü ma usar yemi serdo, voro vorna, şili vorna da bonçine. Ondan sonra sadro demi. Domona ma hurdî domona ma estê mesela. İşte zameto zaf o tabi. Hem serdo, ca barna ma çino, çadıro de manemi. Mal teber ra mal nefindano tabi. Şiliyo de mal dosemi o zoro. Yani zorun hava esta tabi sıkıntı esto tene yani. Ama musayme yani artık alışmış ben mi pede pede. Kalır o Ya işte mesela Zodra saat sardı ne ra. Mal keme teber. Saat nevuni de mala miçe mal o dözemi. Ondan sonra proje avu non o İşte mal gidiri saat dinlenmiş benu. Saat jü de jü de mal o vezemi. Sonra saat sesin de miçe. Ha ku mesunu vesto tena revani. Çünkü ki mal o ro döseni hatta peso hatta saat desini sırayını. Mesin tena herani. Ama işte imam malı şu ma bizi ma saat nevuni da mi dösemi ma devana teber nekemi. Ya sondaki işte yeme lecumu kase kemi, çay simemi, sohbet kemi. Ege misafir ma meyman ma kamay yine de nüsem hore lauko var mı, Türkiye var mı? Yani aynı şekilde verir sonuç o zaman yani. Li gel xweşiya zozanan hin zehmetiyên wê jî hene. Serê sibehê mirov ji xewa şirîn şiyar dibe û dest bi kar dike. Hewa şilî be, baran bibare, dibe ku kon şil bibin. Ajal ji şiliyê nexweş bikevin. Betlanaya xwedîkirina ajalan tune ye. Westan tune ye. Geriyek bes li benda aş e, li benda çêrê ye. Ya şimdi nika imi dise tane malım esti. Seten o döşüne seten o kısıra. Yani tabi bazı geçim o geçim o gibi. Çünkü nika nika usam payışım erzungu işte par mesela tone simer bonse katibi esmer vecam milyon milyon dise. Zev mesela işte ne usa katibi esmer vecam 1 milyon. Yani nika peynir kuma cemi mara 70 ne bunu masrafı mal zafo. Erzungu da ses as zumustan esto, vora esta, mal zerre duru. Ya tabi geçimi o pero kazanmış ne kemi. Ama kesin muhtaç değil mi? Ancak geçimi o kemi o şekilde verin sonuçta. Li gel ku kedeke mezin didin jî ji aliyê aboriyê ve encax dikarin debara xwe bikin. Ew jî qedir û qîmetê koçeran zêdetir dike. Ji ber ku armanc ji debarê derdikeve. Armanc dibe berdewamkirina kevneşopiya koçeriyê. Her wiha bi vî awayî gelek welatî penêrên wan dikirin û sûd ji keda wan werdigirin. Bi vî awayî xizmeteke girîng ji welatiyan re dikin. Ya işte maka usar ama işte tabii ki dedim bak ya işte zor işte çadır cemira şili vorunu işte gaga torgo vorana işte maka yerleşmiş bir tabii mal maza peynir o abu biraz emi. İşte ravi peynir kemi torbo. Torba da beklemiş konu uzak sami peleko kemi torba pasyonu tabi uzak beklemiş konu. İşte uzak atiba bem Erzungo. Erzungo da basmışı bidonu kemi uzak kemi soğuk hava deposu. İşte nu her roz işte hefte döcü, des roz döcü. Peynir ki birikmiş bir işte o bak herkes peynir damarı kemi arabi. Ben uzak dam depo yemi. İşte naza ne asma işte gün dönümü ver uzak mesin perjunu. Herkes şimdi de yardım ken işte. Ne ki cora nama yen hay anlamış ken hay işkini kırkmış ken yeri pi mesin o kırkmış ken Malışa kırkmış ne benim nazada. Bir kırkmış ne beni. Kora kasan mesin kırkmış ken E pırtı ma birine pırtı pere ne konu pırsa o hardır o. Pırtı vesne mi? Ondan sonra ma naza işte asmı manımı, di asmı manımı, gege waro virne mi? Mesela naza ke weşi xeleşi tena sömü cerzeri dewe. Uza za ka wasta sömü uza işte asmı guza manımı. İşte payış ki yavaş yavaş işte mara zor zaten sürüyor esti uzara demine dersin var yeni merkezlere çemiş gezegre Elazığ'a yeni. İyi mara zor işte pina kodri. İyi uzara zori. İşte naza mara cer işte arıcı esti. Naza kalabalık o kalabalık. İşte sürekli millet yonu sonu jare sonu bu yere. Yonu var olma işte yani hem verin ora sonu zamanıma hem verin ora yani. Uzara tiba ege bir paycı göre barke misin hiç devam var cephesen. Zumuston ma Erzungo mi? Zumuston ma nazan efendim. Zumuston pay işte asma payca verten işte Eylül 15 Ekim'de işte zaten Eylül'de mektep ben orada hay domon ovası söyle mektep benim mektep hay güzel mara asma tıpa yeri tene manene uzade. Tabi uza Erzungo ne güzel zemin zafutu bazı zahmet zafu. Zemme zerre doğu demi arazi çinu arazi kemo malama sıkıntı yaşamış bemi. Ravra sömü ravra sıkıntı bemi sömü teberran manimi rozora mesela sömü maseri şili vorno torgo vorna sömü teberran manimi serdo. Ondan sonra yani o şekilde verin orası zamanım ama tabi zahmetliyor, nisaf zahmetliyor. Yani sırf zahmet ma ne onzan, domonu ma gonzani. Domonu teyame işte domonu azas işte sercene, şili este, sepeli este ya vasto yani o şekilde İsema zav zahmetliyor. Tabii ki eminliyor yani retniyor İsema karıma zor o yani. Vaye dora bêrîvanên kedkar hat. Piştî rêwîtiya ji şîvereyên zozanan, bêrîvan xwe digihînin zozanan û dem dema dotina pêze. Wekî ku di her qadên jiyanê de jin xwedî ked in, li vir jî kedeke wan a pîroz heye. Destên ku ji axê dûr nakevin, rayên jiyanê bi hev re girê didin. Keda van jinên kedkar di pêşgehên gelek kesan de cih digire. Lê çiqas haya me ji vê kedê heye, çiqas em girîngiyê didin hebûna wan ne diyar e. Ev yek jî pirseke bêbersiv e. Nika tabii ki yani milete ma lete cedi wazeno ki bêro. Ama nika çiko nika merik İstanbul'duro, Ankara'duro, Bursa'duro, gitmiş zacı düzen av kurmuş kada. Domon o sene mekteb ya da hanım av gurna domon o gurni. İ wazeni ta, tabii ki hayki naza da yaşamış bir za bir pil naza da yaşamış bir i wazeni bêre na dewe anca. Ama işte domon o ne wazeni. Çünkü domon o şehir hayatını musi şehir hayatı uza ek amay naza o işte sıkılmış ben. Vani zaunanen çuku. Tabii ki ma van ki bir don yerleşim bikimi ora bono virajimi girişimi ma esto ma işte di reyşimi va ki dewe de bono virajimi bir mi donu yani do ama na heto bazora en sona na hete pilometrik en son do do ama merkeze zaf düra en düre do ama o yüzden tene hizmeti kem yan ama çünkü sonra vali vanak işte mara ra viraze ya da ağo Ya vano ki işte merkeza necdi dew esti. Rabe dewra hizmet beri ki pödona töre biyar. Çünkü dua da yerleşim çunu. İşte bonu vam işte bonik nikaç koy tabi zahmetli naza hem masraf zafu. Ju kamyon Erzungora naza işte 2 milyar mara pero cana mesela. O ki naza en az deshane virajiri ki devlet töre hizmeti biyaro. Hem ago biyaro hem elektrik biyaro. İşte töre ravu virazdiro. O tabi zoru. Naza işte hayvancılığın en geçi ben hakemi. Rabbim mesela 5 tane kamine oru işte 10 tane, 6 tane en geçi yavaş yavaş ben hakemi. Çünkü artık ne hayvancılığı zahmetli kesik ne konu artık. Nika millet tenacede şey arıcılığın. Mesut da uğraşmış. Bunu ten arretu. Tenik zahmet o senin tabi arıcı ten arretti. Genelde iskeni ma işte ma bon ses hane iskemi. Bakalım artık beni ama sebene hatta kıtmemi artık. Derdemire dermano, derdemire dermano, saremire fermano grano, zotore meymano, zotore meymane usaryo. Derdemire dermano, derdemire dermano, saremire fermano grano, zotore meymano, zotore meymane usaryo. Usarına o amo bi, usarına o amo bi. Ez kurban ettim buri kaytani, destoki destemi ki, piyaşimi dare koye munzuri. Usarına o amo bi, usarına o amo bi. Ez kurban ettim buri kaytani, destoki destemi ki, piyaşimi dare koye munzuri.